900. Pơ ñu hrơi anŭn ñu tui ƀe. Ñu djai kơ ta, yơh mơ̆ng ta đaŏ Adai tui ƀe, kâo čong ta tui hrup, anai kơ pô. Kâo ta tui hrup anai mơ̆ng ñu 900. Ñu 900, Adai jing sa tơlơi yôm, ta či hmư̆ tơlơi adoh. Tơlơi adoh anai jing sa tơlơi yôm, laih anŭn kiăng ta thâo, ñu tơlơi jing ta. Khua Yang Yêsu ƀing ta, ñu jing sa tơlơi yôm ƀing ta khŏm ngă. Wơ̆t tơ̆ng mơ̆ng anai dơ̆ng ta kiăng nao mơ̆ng tơlơi pơyơr. Tơ̆ng mơ̆ng rih jadi mơnă pơyơr. Ƀing ta kơkuh pran jua ta iâu laĭ kơ tơlơi Ơi Adai. Kơkuh bơni hơơč Ih Khua Yang. Gơmơi ƀuh tơlơi khăp Ih hmâo tŭ ƀing gơmơi amăng sa blan, truh hrơi anai jing krah blan. Tui hăng ană ƀing gơmơi jăp. Samơ̆ gơmơi ƀuh tơlơi khăp Ih hmâo wai lăng gơmơi truh hrơi anai. Gơmơi dưi bưp ƀô̆ mơta, dưi ƀuh tơdruă gơmơi, amăng tơlơi mơak mơai Khua Yang. Mông anai kâo Ih djru rĭm čô gơmơi pơđăp dơ̆ng. Laih hrơi anai ñu mơak, Ih thâo pran jua gơmơi laih. Ih ƀuh laih Khua Yang. Laih tơlơi ñu thâo hơdơr. Drơi jăn ñu pơyơr nao kơ Ih hrơi anai, laih dơ̆ng hmâo tơdrăm gơnam prăk kăk dơ̆ng. Ñu kiăng pơmơak anăn Ih Khua Yang. Kâo Ih djru biă ană plơi pla Ih ding kơna Ih anai. Bruă pơanăp dơ̆ng Khua Yang, kâo Ih git gai brơi, pơmĭn brơi, črâo brơi, git hơdră, amăng tơlơi pơwih, ƀơ̆ng, ngă bruă, dŏ jơ̆ng jai anai, kiăng thâo hơdơr, thâo hơơč kơ Ih, thâo bơni kơ Ih Khua Yang, yua tơlơi khăp Ih hmâo pơklaih gơmơi laih, dŏ hơdip gơmơi laih krah anai. Anŭn Khua Yang ơi, kah thâo tơlơi mơyang Ih, djru glaĭ, gum glaĭ, ding kơna Ih mă bruă pơanăp dơ̆ng. Ƀôdah ngă hma, ƀôdah ñu pla pơdjuai, ƀôdah ñu rông tơdrăm gơnam, ƀôdah hơget bruă Ih hmâo dưm dăp laih kơ ană plơi pla Ih, ding kơna Ih, kiăng kơ Ih djru thêm brơi kơ ƀing gơmơi dơ̆ng kiăng thâo mă bruă, thâo hơdơr, thâo hơơč nanao kơ anăn Ih, djru ang kơ anăn Ih, ƀơi lŏn tơnah anai. Mông anai Ih ƀu yua tơdrăm gơnam ƀing đaŏ Ih ding kơna Ih anai, mă bruă kơ pô iâu laĭ, laih hơget ñu srăng mă bruă pơanăp, pô pơjing, Ih git gai brơi bruă brơi, kiăng hmâo brơi tui tơlơi pơđĭ ai, tơlơi prŏng tui, bruă Ih hmâo jao laih kơ gơmơi ƀơi lŏn tơnah anai, kiăng kơ gơmơi mă bruă hăng abih pran jua Ih. Anŭn kâo Ih git gai brơi brơi, Yang Bơngăt Hiam Ih, pơtô brơi brơi kơ gơmơi, amăng tơlơi mă bruă Ih, yua tơdrăm gơnam ding kơna Ih ană plơi pla anai, kiăng thâo prŏng tui, pơčĕ bruă Ih. Thâo pơhaih anăn Ih, hrŏm hơdip ană mơnuih ƀơi lŏn tơnah anai kơ ñu thâo pơmĭn glaĭ kơhma̱l, glaĭ đaŏ, glaĭ mă bruă tui hăng ƀing gơmơi anăn Khua Yang. Ană kơ anăn tŭ hơdip ƀing mă bruă Ih, pô iâu laĭ anai, pơanăp anai dơ̆ng Khua Yang. Ană ƀuh bơni jao, jăm ñăm, ană plơi pla Ih, ƀơi anăn Yang, pô tŭ hơdip pơanăp anai. Ană ƀuh bơni Ih, iâu laĭ pơklaih anăn Yêsu Krist. Amen. Kang sĭt kâo hmâo tơlơi rơnŭk rơnua amăng mrô 175, ta kăm ta đĭ tŭ. Ih, kâo ta đĭ tŭ, kơ mơ̆ng ta tŭ, rơnua, amăng ñu sĭt kâo hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, tŭ mơ̆ng Thái Lan anai, tŭ. Kâo ta đĭ tŭ, tŭ anai. Ta bơni Ơi Adai jing sa tơlơi yôm phăn kơ mơi. Mơ̆ng tơlơi ta dŏ hăng Yêsu, ta mưn ƀing ta hmâo tơlơi khăp hai sĭt. Mơ̆ng tơlơi ta dŏ hăng Yêsu, ta mưn ƀing ta, ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua sĭt. Mơ̆ng yơh ta mưn tơlơi anŭn, ta khăp anăn tơlơi anŭn, kiăng ñu čŏng ta, pơdah tơlơi tơña laih anŭn, tơlơi pla ƀing ta kiăng kơ hmâo tơlơi rơnŭk rơnua hrup ta yơh. Anŭn jing sa tơlơi yôm kơ ta khăp ngă. Ta bơni Ơi Adai sŭt dơ̆ng. Abih bang tơm gơnam ƀơi lŏn tơnah anai. Anăm mơnuih, čŏk tâo, anăm nơ̆ng nua. Ñu ƀu kiăng kơƀah ôh kơ tơlơi bơngač. Mơ̆ng tơlơi bơngač, ba kơ ñu thâo đĭ tui, thâo prŏng tui. Ba kơ mơnuih ta dưi hiam jơjăn. Anŭn yơh kah mơ̆ng tơlơi bơngač anŭn. Ba kơ kyâo pơtâo lĕ ñu hmâo tơlơi, kah kuang hơ̆k, kah ñu thâo đĭ tui prŏng tui. Lĕ ba kơ lŏn anai, kah ñu tơlơi, ba kơ tơlơi hiam dơ̆ng, ăt mơ̆ng tơlơi bơngač. Anŭn jing sa tơlơi yôm, kah mơ̆ng anai ta či hrăm, kah hăng kơ tơlơi, kah mui ba ánh sáng, mơ̆ng Ama truyền đạo Ama Lô, kơ ƀing ta, kơ Ama Lô. Bơni Ơi Adai, kơ anai ta kiăng hmư̆ tơlơi tuh mơ̆ng Ơi Adai, ñu kiăng pơyơr tơlơi tuh mơ̆ng Ơi Adai. Mrô tơ̆ng, klâo sa. Bơni Ơi Adai kơ mục sư, kơ tơ̆ng. Sĭt yơh, biă tơlơi tơbiă. Sĭt kơ tŭ mĭn tơlơi truh anai tơlơi nao kar tơlơi nao. Pơtao ta. Kiăng tŭ khĭn tŭ mơnă. Lu arăng yua kơ mơnă tơlơi. Lu tơlơi. Lu tơlơi kơtah mơnă lu, lu kơ tŭ mĭn kơ tơlơi. Tŭ mơnă tơlơi nao kar tơlơi. Lu arăng kơ. Lu arăng. Kar tơlơi lu tơlơi hiam. Lu ta. Đa mơ̆ ta či kơ lu kơ lăng kơ ta mơ̆. Lu kơ tŭ mĭn tơlơi truh kơ mơ̆. Lu kơ tŭ mĭn tơlơi truh, truh kơ lăng kơ ta mơ̆. Lu ơi lin, khĭn truh. Kơ lăng jơ̆ng kơ khĭn truh. Kơ mĭn tơlơi tơlơi, yua kơ tơlơi tơlơi ñu pai, tơlơi truh. Mơ̆ng pai sai, khĭn, pai mơ̆. Tơm truh, tơlơi tơlơi, tơlơi khĭn, lu kơ tŭ mĭn. Mơ̆ng či kơ tơlơi Pơtao nao, ai mơ̆ tơlơi nao, gum tui nao. Brơi mơ̆ či nao, čao brơi brơi nao kơ mơ̆n. Ai, kơ truh kơ ƀing ih mơ̆. Kơ ƀing ih mơ̆n, ƀing nao, yua ƀing kơ tơl. Tơlơi mơ̆, la tui nao nao, tăp thâo nao, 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 tui điêu. Kơ sĭt ñu kăp ñu, ƀing ñu mơ̆n. Ta sĭt tơlơi ƀu anai ñu kơ pơyơr tơlơi hơdip kơ Khua Yêsu. Yêsu ñu trŭn mơ̆ng lŏn tơnah. Ñu tơ hơmâo ñu. Ñu trŭn rai, ñu pơyơr tơlơi hơdip. Khua Yêsu ta mơ̆ng tơlơi soh. Ta rai mơ̆n. Ta pơyơr ta lăm rai. tuh kơ rơngot. Jan, hmâo tơmơ̆n kơ ƀing gah lĕ arăng ruah phrâo anai. Jing sa ai sa mơi ƀu thâo hơget mơ̆n. Kiăng ta iâu laĭ, kiăng Ơi Adai brơi hmâo tơlơi gơi. Kiăng ta thâo mă bruă Ơi Adai. Djơ̆ mơ̆n tơlơi Ơi Adai kiăng. Iâu laĭ brơi ta ning brơi hai, ăt kơ ta. Ning brơi hai, kơ rai, ƀing ñu hăp pran jua. Hơget mơ̆ng tơlơi jơnum, mơ̆ng tơlơi dŏ. Ƀu ñu hŏ, ta tơ lĕ anai hmâo, anai hmâo ơi ƀing, lĕ hmâo kơ ơi ƀing tŭ anai lĕ ơi ƀing, lĕ lu ƀing djơ̆ yam hŏ, ƀing ta tơ lĕ ƀing ñu, lĕ hmâo, kơn sô kơ ling dơ̆ng, ƀing ta tơ lĕ mơ̆n, lĕ kiăng Ơi Adai dŏ ƀing, kâo, hmâo kâo lu, ƀing ta tơ lĕ, kơ anŭn hmâo ƀing Ơi Adai. Tơpă tơlơi ta tui mơ̆n ta hmâo kơ tơpă sa tơlơi tui kơ ƀiă. Ăt ta lĕ mục sư tui kơ mơ̆n ta kiăng hmâo tơlơi pĕ tŏ yơh mơ̆n. Ta kơ ta kiăng hmâo tơlơi pĕ ñam kơ ta lĕ Việt Nam ta ta. Ta lĕ pă ñu mơ̆n anai. Anai kơ mơ̆n anai ta hăng, jing, rơkâo kiăng rơkâo hiăp tơ̆ng ƀing ta. Tơlơi kơ rơkâo mơ̆ng sang Ơi Adai, yă kơ rơkâo lĕ hiư̆m mơi pơtih. Anai čang hiăp tơ̆ng ta lĕ anŭn ta jơnum mơguah truh mông anai. Ƀing ta rŏng lĕ ƀing kŏ kơnơ̆ng anai anai, kơnơ̆ng plơi rơgơi kơđi ta. Anŭn. Đa anai jing kâo hơyai mơ̆n mơ̆ng ta anai. Rơgơi đăm ta ơi ta. Anŭn. Lĕ tơ̆ng kah kơ tơlơi mơyang Ơi Adai ta jing kah mơnuih ding kơna Ơi Adai yơh. Anŭn. Yua anai ngă. Kiăng kơ abih bang ta anŭn, laih anŭn thâo pơtô, thâo pơhrăm, laih anŭn kiăng kơ ƀing đaŏ ta, thâo khăp Ơi Adai, laih khăp bruă ta dŏ. Anŭn kơ ruai ngă hăng jơlan biă tơ tơm brơi. Mơ̆ng sang jơnum mơi anŭn. Jơnum mơguah. Lu yơh. Đah ơi hmâo, đah kơmơi hmâo, tha hmâo, čơđai hmâo. Kơ lĕ kiăng kơ tơña lăng ƀing ta anŭn ƀu djơ̆ kơ tơña tui tơlơi Ơi Adai pơhiăp ôh. Tơña tui hăng pran jua ta, ta hmâo tơlơi đaŏ kơ Ơi Adai. Kơ lĕ anŭn mơnơ̆ng hơget pơtruh ƀing ta, tơ ta mă đaŏ kơ Ơi Adai. Ƀôdah lĕ yua hơget ta đaŏ kơ Ơi Adai, mơ̆ tơ tơ. Ƀu djơ̆ lĕ tui tơlơi Ơi Adai pơhiăp ôh, kơ ƀu đar ƀing ta lĕ mơ̆ng tơlơi Ơi Adai pơhiăp ôh, kơ tơña ƀing ta mơ̆ng hơget pơtrut ta, tơ ta mă đaŏ Ơi Adai. Čô ƀu thâo lĕ, čô ƀu thâo lĕ, lĕ tơlơi ta anai. Dŏ kơ anŭn. Tơl ƀu khĭn lĕ, tơl lĕ, kơ ƀu djơ̆ gih lĕ, tơl tơlơi Ơi Adai lĕ, tơl tơlơi ta, ta pô kinh nghiệm. Yua mơnơ̆ng hơget truh ta, mơ̆ tơl mơ̆ ta đaŏ Ơi Adai. Tui ƀing ta ƀing ding kơna Ơi Adai lĕ anŭn thâo ta lĕ. Lĕ tui ta pô mơ̆ lĕ tui Ơi Adai pơhiăp thâo ta lĕ. Kơ tơña tơ anŭn thâo kơ. Kơ lĕ thâo lĕ thâo. Mơ̆ kơ truh ih tơ ih đaŏ Ơi Adai ơi plai. Ơi plai lĕ anŭn tơlơi mơyang Ơi Adai, pơtah ñu. Kơ ƀing ta, ƀing ta mơ̆ kơ ta thâo. Bơni kơ ih thâo lĕ, pah tơngan kơ ñu lĕ.